Bila hutan yang hijau telah gersang, bila kicau burung hanya terkurung, bila bening sungai berganti kelam, bila nyanyian alam menjadi hilang. Kemana kita harus pergi? Di mana kita akan mencari kerusakan di muka bumi karena tangan-tangan manusialah semata, dan manusialah yang akan merasakan akibatnya. Let's start to care and love Mother Nature. Bila mentari tertutup asap hitam, bila udara tak lagi menyegarkan, bila kehidupan tak pedulikan alam, bila semua hanyalah keegoisan. Kemana kita harus pergi? Di mana kita akan mencari manusialah yang akan merasakan akibatnya. Let's start to care and love Mother Nature. Let's start to care and love Mother Nature.